6 o'clock right here on Big Breakfast, Today FM, today's hit music. Hey, I'm Pauline. And I'm Alan. Tune in to The Breakfast Show on Today FM with Pauline and I every weekday morning. From 6 a.m. to 9 a.m. Right here on Today FM, today's hit music. Today FM, today's hit music. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E a dolava edaidai na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama e dua na valenivuli vou ena Andrews Primary School mai Nadi. A sauma vakailavo na matanitu na tara ni koronivuli oqo ka volekata tiko ni 160,000 na dola na kena isau. E vakanamata na matanitu ki na kena vukei na nodra vuli na luveda ka vakavotukanataki ena kena vakacurumi na ituvatuva vou ni vuli me baleti ira na murivuli, vaka kina na parokaramu ni kena soli wale na sucu vei ira na kalasi dua ena yabaki oqo. E gagadre ni matanitu na kena vakatoroicaketaki na icurucuru ena noda vanua me tautauvata kei na kena mai vanua tani. Na kena vakavinakataki na rara ni waqavuka mai Nadi e tiko ena 105 na milioni na dola ka namaki me na cava tiko ena yabaki ka tu mai. E dina beka ni na berabera na kena sasagataki ni bera ni vakavotukana, ia oqori na inaki ni matanitu me na caka vakavinaka. E vakauta na kabani na Pernix Fiji Limited na imatai ni dini livaliva ki na Kinoya Power Station nikua. Na kabani oqo e soli vua na konitaraki me tara na power plant. E vakaraitaka na vakalesilesi e cake ni kabani o Michael Fong ni sa saumi nikua na vua ni nodrau cakacaka ena loma ni vitu na vula sa oti. Rauta ni 15 na tabana duidui ni veiqaravi e rau mani ena kena sagai me vakataucokotaki na veika me baleta na idini oqo. Oqo e imatai ni idini livaliva mai na va taucoko na kena iwiliwili, ka o ni sa vakasalataki na draiva mo ni namaka tiko na kena vakilai na osooso ni gaunisala ni mataka ena vuku ni kena vakaleleci na idini livaliva ki Kinoya. Ki na qito, sa vo ga e dua na qito me ratou na vakayacora na cauravou lewe na timi ni kirikiti ena ivakatagedegede ni yabaki 19, ni bera na nodratou vakadeitaki kina sotasota ni vuravura ena qito oqo ena vakayacori ena Bangladesh ena 2016. Eratou a vakadrukai Vanuatu ena lima na wikiti ena yakavi edaidai ena kena vakayacori ena sotasota ni ICC East Air Pacific Under 19 Cricket Trophy. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. छू छू छू। हे हे, नमस्ते फीजी। आपके हर एक प्रॉब्लम की दवा लेकर मैं आ गई हूँ 9 से 12 बजे तक आपकी सहेली रेनू। छू छू छू। 40 में 20 का दिखना है। मैं हूँ ना आपके साथ में मिर्ची एफएम पर 9 से 12 बजे तक, Monday to Friday. Mirchi, it's hot. चोरी चोरी किया रे।